Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size Bandicam'de nasıl facecam kamerası bir de nasıl ses sistemi, fare efekti eklenir onu göstereceğim. Ama ilk başta kanalıma abone olmayı, alttan yorum yazmayı, bir de like atmayı unutmayınız. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İlk başta facecam kamerası için, facecam kameranın olması gerekiyor arkadaşlar. Benim var. Şimdi hemen ana sayfa değil, genel video ayarlar. Mesela ses kaydı tamam. Mikrofon USB 2 mic. Bu USB 2. Tabii ki de kameranın. Bunu ses 85 olarak ayarladım. Şimdi tamam basıyoruz, anlaştık. Bu %20 boyut, yani benim sağ üstteki şey %20 boyut ve bunu değiştirebilirim mesela. Böyle değiştirebilirim. Ama bunu yaparsam olmaz arkadaşlar. Deneyelim. Oluyor ama video dışında kesinlikle olmaz. Bakalım. Tamam dedik buna da. Sonra fare. Tamam. Fare imajını göster. 100 boyutu. Tamam, anladık. Şimdi fare efekti 100. Sol tıklama yeşil. Böyle tıklıyorsunuz. Tamam. Basıyorsunuz. Ben yeşil seçtim. Boyut 150. En düşük. Vurgu rengi yeşil. 160 yapalım şuna. Kayıt yaparken fare tıklama seslerini çal. Bunu yapmayacağım. Arkadaşlar sakın buradan hazır ayarlardan bir şey ellemeyin. Çok kötü olur. Yani mesela hazır ayarlardan bir şey çok kötü olmaz da. Yani sesi buradan ayarlayabilirsiniz ama ben pek ses istemiyorum. Kalite %80 değil. 100 olsun. Şimdi FPS 50. Tamam arkadaşlar. Burada webcam gözükmeyebilir. Yani kameranın olması gerekiyor ve sağ üst, sol üst, sağ alt, sol alt istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız. Bye bye. Yeni videonun gelmesi için aşağıda like atın, yorum yazın. Yorumlarınızı dikkatlice okuyorum. Güle güle.